Lai Siangtho bu tawh kisai khen nihna holimna hong nei kik no. Sia aw, tua hi leh i thulu tawh a kizui in mate, i Lai Siangtho bu pen Topa Jesu in ah a bu ngiat ah hong nusiat ngeungau ahi tam maw? Tua thei nuam hi ven. Tua hi leh nang mipite i upmawh dan, amau mipite mahmah in zong tua dan mah um ahi tam, bangci dan a um ahi tam? Ko mipi a tamzaw in pen Topa Jesu i hong nusiat ngiat dan a ki-um ahih man a tua pen bangci dan ahi tam tel nuam. Aw. Tanglai in bel Lai Siangtho a bu in ah om cih pen ki-at peuhmah lo, Lai Siangtho sua laizialte na ci in maw. Topa Jesu mahmah in ah leitungah kum 30 a phak teh lungdamna thu, Pasian gam thu tangko hong kipan. Hong kipat liante a masa pen nungzuipi 12te. Tuate tawh hong kikhawlin Pasian thu gen in ah laimal khat zong, laidal khat zong, laigual khat zong pia peuhmah lo. A kam tawh gen ngiatngiat maw, hilh ngiatngiat. Nungzuite in zong at peuhmah lo, ngaih cihta ngai hi mai maw. Tua hi in ah, tua bangah nungzuite tawh kum 3 hong kikholh sung zong amaute kuaman tua lai at lo maw. Hi in ah Jesu gen thu pen a aw, a kammalte hoihtak ngai ciamteh in ah Kha Siangtho in ah amaute lungsim a honsak bangbang a Pasian thu pen na ciamteh thei uh maw. Tua hi in ah, tua tawh kisai pen hih Lai Siangtho pen Topa Jesu in ah amah mah in zong at cih thadah nungzuite zong at lo maw. A bu in om nai lo tua hun lai maw. Nai lo maw. Tua hi leh hih Lai Siangtho Topa Jesu in a bu a hong nusiat ahi, hong nusiat hi lo cih pen kitel mate sia. Tua hi leh hih Lai Siangtho te pen Pasian kammalte pen kua in hong atkhia hi tam? Tua bel thupi ei maw. Hih Lai Siangtho pen Pasian lah van pan khiat lo, Topa Jesu in lah a bu a nungzuite mah nusiat lo. Nungzuite in ah bangteng na sem hiam cih pen tanglai nungzuite le pawlpi pa, church father i cihte in bang na sem hiam cih pen tuni in ah nakpi tak ka gen nop tawntung thu khat hi in maw. Hih lai ah Mate in pen AD 42 pan 65 hun sung teng in ah Mate Lai Siangtho a kipan ahi ve. Topa Jesu vantung a kahto khin tham maw? A kahto khin sawtpi hi ta, kum 10 val bang te maw? Tua hi in ah, tuate Mark in ah, Marku in ah AD 52 pan in ah AD 70 kikal in Lai Siangtho a matna leuleu, Topa Jesu gen thute khempeuh pen Kha Siangtho in a phawksak bangbang maw, a ngat ngiatngiat mawk ahi ve. Tua ciangin ah Luke in ah AD 52 pan 57 kikal in ah aman hong at leuleu maw, ama Luka Lai Siangtho pen maw. Tua in ah tuate bang om lai hiam cih leh John in AD 90 pan a a at pen AD 100 kikal in mate. Tua pen a nunung penpen Mangmuhna zong AD 100 mah. AD 100 khit teh Lai Siangtho khat zong ki-at nawn lo maw. Tua hi leh AD 100 ciang. 100 ciang. Tua 100 sunga a om Catholic Christian-te i kalsuan zia le ki-uk zia le gamtat sep le bawl khempeuh a ki-atna laibu ci leng Topa Jesu a kipan nungzuite ah maw, tua pen hih thukhun thak Lai Siangtho thak bu pen tua Catholic pawlpi sunga thupiang Topa Jesu nasepna, nungzuite nasepna teng khempeuh a ki-atna le thuzuite tungah a kibawl, a kigen, a kisem maw, a kihilh thu teng ki-atna hi ci leng kikhial lo hi mawk e. Tua hi leh hih Lai Siangtho pen AD 100 ciang sunga a ki-at ci leng tam mahmah ding ci leng. Tua hi leh sia, tu laitaka i Zomite i Lai Siangtho bu zat pen mate, bu 66 a kigawm kici zel a, tua pen bang dan ahi tam maw? Tua pen hi mah ei, tun zong hih pen mate. Hih lai zat zong bu 66 kai ve, i sanggam pawlpite a tai cia maw. Bang hiam cih leh i pawlpi pen hih khamtung gamah hong tung nunung zaw. I sanggam pawlpite kum 40 val bang amau a tun khit teh ARC lut pan ahih cianga amau hih pen nana khen masa zaw in ah, en tu dong a khen zo lo ahih ciang amau khetsa bu 66 bek amau zang Martin Luther in ah, a paihkhiat teng pen a mu lak kik nawn lo maw pawlkhat. Tua ahih manin ah tuni dongin amau tua pen hih zang en zong zatpih lai suak ve ang. Ang i pawlpi in tu laitak a laitak ei kam tawh tukumin zong kam khat i ngah lai mai ding maw. Tua ahih manin hih mah telgen kei ni ci leh pen sawt vei lo mahmah ding maw. Martin Luther pen Erfurt khua Hermit of Saint Augustine siampi sinna sangah amah a kah ngei khat ahi ve maw. Tua sang pan a khangkhia toto. Hin AD 507 kumin ah Dominican siampi dingin pawlpi in siampi za pia maw. Tuate AD 1513 kumin ah siampi nasepna ah thanem pian amah maw. Hong thanem pian mahmah ta. Thanem pian mahmah ta in ah zetna tuamtuam pawlpi sunga siampite i nisima biakpiakna piak ahi zong laisim Pasian thu lungngaihnate tuate nangawn amah thanem banah Catherine, Sister Catherine tawh amah hong na kingaisim ding viau. Tua ahih manin ah nungzuipite pan tuni dong pawlpi zat indulgensia, indulgensia a kici mate, mawhna i dan maina. Tua tawh kisai pen aman zadah ngiat. Zadah ngiat in ah hih thu tawh kisai pen gen ni ci leng hih indulgence tawh kisai pen saupi khat thu om. Tua ahih manin tua pen aman sang thei lo ahih manin ah tua pen indulgence zong sang thei nawn lo in ah gamtatna tawh gupna kingah zo lo, upna bek thupi ci in ah thu na hi lo. Tua mah eite i gamtatna pha hang hi lo, upna bek ci in ah upna hangin gupna i ngah hi cih pen Rom a lian 1 a neu 17na bangah upna hangin cih pen aman bek behlap maw. Upna bek a cih ciang gamtat kul na bang dang kul nawn lo. Tua tawh a lungsim hong pial toto in ah tua hangin ah Martin Luther pen 1517 khit ciangah mate, RC pawlpi pan hong paikhia in tua mah pen leitungah Khristian a kicihna le RC lo sia om lo maw. Tua hi in ah nakpi takin lungdam hang, hih ciang hong tonpih, hih ciang i kikup theihna zong ei hat nai lo in Pasian hehpihna ahih manin lungdam mahmah hi. Lungdam mahmah hi sia, ko hih mipite in ah mate, ka theih nop bangbang uh hong dong a nang hoih taka tel theih ding a nung a tom lo a mate, nung gen khiat pen ko lam pan zong lungdam mahmah ung. Kei zong ka lungdam hi, Topa minthang ta hen. Amen. RVA a ngai u le naute aw, hih Lai Siangtho bu hong piankhiat zia holimna tawh kisai pen khen nihna tua ciang tawh khawlbawl hi phot ni. Khen thumna zong hong pai toto lai ding ahih manin ah tha nong piak ciat nading uh hong hanthawn ning. Lungdam.